De'tu natama suruga narekko engka tau iyaro ku atinna ada sebesar biji sawi kesombongan. Kesombongan apa ini? Lebih makessika daripada iyaro, lebih makessika daripada iye, lebih makessika daripada iyaro maneng. Kalau ini ada, aja na maraja, sebesar pasir pada kessie. Makkeda Nabitta, de' natama suruga, dihalangi oleh sifat yang dia simpan dalam hatinya. Tabe kepada yang punya pabrik mempekerjakan orang, tabe yang punya toko besar mempekerjakan orang. Aja lalo tatangnga iyaro karyawanta di bawahta. Adakah orang yang begini? Mungkin di Belawa tidak ada, tapi di tempat lain ada. Karena saya dengar langsung, ini bukan gibah. Saya tidak sebut namanya, saya tidak sebut kampungnya. Tapi telinga saya sendiri pernah mendengar. Iyaro bos e mau naobbi anak buahnya mengatakan, "Tegano setang?" Masya Allah. Setang je tu. De' nangkalingai. Diulang. "Tegano setang?" Langsung datang. Pegang. "Iye, Puang. Iye, Puang." "Siapa ini setang?" "Sopiri." Nakasi. Bayangkan, sopir sudah ditatap sebagai setan. Makkeda Nabitta, de' na langsung tama ke suruga orang yang di hatinya ada begini karena merasa lebih baik daripada sopirnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أرسل نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على إمام المرسلين حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Yang terhormat, yang kita muliakan bersama, Bapak Camat Belawa beserta jajarannya yang sempat hadir bersama kita malam hari ini, Bapak Kapolsek Belawa beserta jajaran yang sempat hadir, para orang tuaku, para tokoh, wabil khusus para alim, ada kakandaku, seniorku di Kairo, Anre Gurutta Kiai Haji Anwar Sadat, Lc., MA. Alhamdulillah, dan seluruh hadirin hadirat, adik-adik, anak-anakku yang luar biasa. Ipakkoling paimeng, alhamdulillah. Nasaba pammase nennia pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala, iye wennie sudah jam 9. Insya Allah, mudah-mudahan kita diberi kekuatan bisa bertahan sampai jam 10. Untuk duduk di sini, bicara-bicara tentang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ketika panitia menghubungi saya, saya langsung tek. Maselenga sedding. Memang ada hal yang beda ketika saya dipanggil masuk di Sengkang, karena pokok pengetahuan ilmu agama di Sulawesi Selatan ini lahir dari Wajo ini, dengan lahirnya Al-Allamah Anre Gurutta Sade. Setelah itu lahirlah ulama-ulama besar, sahibu hadzal makan, hadzal maqam, Anre Gurutta Malik, Anre Gurutta Kali Sidenreng, Anre Gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, dan sederet ulama besar. Oleh karena itu, masuk di sini, saya sudah katakan, aga toya wisseng, Iya, apa juga saya tahu kalau mau menceramai orang di Sengkang, di Belawa. Tetapi inilah amanah, Bapak Ibu. Oleh karena itu, ya, le barakka'na, mari kita mengirimkan, atau kalau ada yang menolak yang begituan, kita baca surah Al-Fatihah, memorek barakka'na kita dapat dari ulama-ulama besar kita, khususnya pemilik makam ini, Anre Gurutta Malik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Waladdallin. Terima kasih, Bapak Ibu. Satu hari, Anas bin Malik ini yang ikut berada di satu kejadian. Anna rajulan qala, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Engka seddi wettu, engka urane tettong di satu perkumpulan bersama Nabitta, engka urane tettong makkutanai ku Nabitta, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Ya Rasul, kapankah ini kiamat? Kemudian nagettengi, ditarik oleh jamaah. Fa aq'aduhu, tudakki. Furana tudang, leipatudangi, tettosi paimeng, "Ya Rasul, mata sa'ah, kapan ini kiamat?" Nagettesi ke masyarakat, tudakki. Tettosi, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Bekka tellu makkutana. Uppanna yaseng kiamat, kapan ini kiamat datang, ya Rasul? Makkedai Nabitta, qala, "Waihak, wa ma a'datta laha." Bettuanna tuli makkutanaki esso kiamat, aga to persiapatta? Makkedai Nabitta, "Apa persiapanmu menghadapi? Kamu ini sampai berdiri tiga kali, apa persiapanmu? Pede sekali." Makkeda iyaro tauwe, "Iya persiapakku iya hadapi kiamat, hubbullahi wa rasulih." Pappojikku ku Puang Allah Ta'ala sibawa ko idi surona. Makkedai Nabitta, "Uq'ud, tudanni. Fa innaka ma'a man ahbabta." Sibawako matu ri esso ri monrie sibawa to muripojie. Bapak Ibu, mohon maaf, ini bahasa Bugisnya tidak bagus, Bapak Ibu. Karena ini lidahnya bukan lidah Bugis. Lahir di Madura. Salah sendiri kenapa pengambil penceramah dari Enrekang. Jadi kalau bengkok-bengkok bahasa, maklumi saja. Asal jalan ini acara. Ya. Makkedai Nabitta, "Tudangi, tudangi. Fa innaka ma'a man ahbabta." Majeppu iko matu ri esso ri monrie sibawako dengan orang yang kamu cintai itu. Siapa yang kamu cintai tadi? Allah, Rasulnya, sibawano matu ri esso ri monrie. Makkedai Anas bin Malik, "De gaga ada-ada puraku tama selleng membuat marioka, melainkan kata-kata ini, 'Anta ma'a man ahbabta,' sibawako to ripoji." Inilah kata-kata yang membuat saya gembira, kata Anas bin Malik, karena saya mencintai Nabi Muhammad, cinta Umar, cinta Abu Bakar. Walaupun amalku tidak sama dengan mereka, tapi ini modalku untuk sama mereka nanti di surga. Semoga telur yang dihias. Makura-kura wita. Main-main ka, Ibu. Anak-anak dilatih untuk menyanyikan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya, ya, ya Nabi, ya Nabi. Anak kita itu tadi, itu bekasnya. Sampai meninggal itu akan membekas di hatinya bahwa kita di tahun 2004 pernah menyanyikan salawat, pernah menyaksikan teman kita menyanyi, lettu mate natiwi ingerang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sesederhana ini, tapi ini bekasnya menanamkan cinta. Jadi, iyaro pappojiku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de tu napada-pada pappoji liangnge kepada indo'ta, ambota, de napada-pada. Iyaro pappojitta ko Nabitta, penentu kesempurnaan agama, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya ko le poji bawang Nabitta, tapi iyaro pappojitta ku Nabitta dikalahkan oleh pappoji-pappoji liangnge. Lebih le poji indo'e, lebih poji ambo'e, lebih poji waramparangnge. Mannessa naseng Nabitta de' nasukku tu agamata. Hadis sahih, Bapak Ibu. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum," de' tu nasukku teppe'mu. Hadis sahih ini riwayat Muslim. De' tu nasukku teppe'ta naseng Nabitta, "hatta akuna ahabba ilaihi," kecuali narekko mupojika iya Muhammad melebihi pappojimmu, mi waladihi, pole ku anakta. Lebih papojika, lebih tapojika daripada pappojitta ku anakta, lebih matanre pappojitta ku padakku naseng Nabitta daripada pappojimmu ku indo ambo'mu, dan wan nasi ajma'in, dan seluruh manusia. Di riwayat yang lainnya, lebih mupoji Muhammad daripada watakkalemu. Kapan Nabi Muhammad diletakkan di nomor dua, di nomor tiga di hati ini, selain Allah ya, karena nomor satu itu pasti Allah. Jadi ini hati ini juga sama kalau menatabo di rumahta, itu Qurangnge, de' nawedding itu Qurangnge le simpan di bawah. Harus Quran menata buku di lemari, Al-Quran di atas. Yang bawahnya, bawahnya, bawahnya. Aja na Qurangnge yawa. Di dalam hati ini harus juga ditata ini. Siapa? Niga kaminang tapoji okko lino ye? Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Iya ko idi sellengnge, asyaddu hubban lillah. Talliwa batena poji tu sellengnge Puang Allah Ta'ala. Maka Allah di hati ini nomor satu. Nomor dua, Nabi Muhammad. Nomor tiga, silahkan diisi. Ibu, bapak, tetangga, dan seterusnya. Kapan tidak ditata seperti itu, Nabi Muhammad nomor empat, Nabi Muhammad nomor lima, maka de' Nabitta de' tu nasukku teppe'ta. Ada orang yang pernah ditegur oleh Nabi ketika hatinya menata, hatinya salah? Ada. Amru Khalid dalam bukunya mengutip hadis begini. Kasi di wettu nakatenningi limanna Sayyidina Umar ku Nabitta. Makkeda Sayyidina Umar, "Wallahi inni la uhibbuka ya Rasulullah." Demi Allah ya Rasul, maladde'ki upoji. Rasulullah ingin melihat seberapa besar ini cintanya Sayyidina Umar di hatinya kepadaku daripada dirinya. Makkeda Nabitta, "Tega talebbireng, lebih tapoji, indo ambo'ta yarega iya?" Kata Sayyidina Umar, "Lebih upojiki idi." "Tega lebih tapoji, waramparatta daripada iya Muhammad?" Makkeda Sayyidina Umar, "Lebih pojiki idi." Terakhir, "Tega lebih tapoji, Nabi Muhammad, iya, yarega alemu?" Waduh. Ini membuat Sayyidina Umar bingung juga. Iya ko makkeda lebih upojiki idi, mannessa mabbelle. Karena fitrah manusia pasti lebih cinta pada diri sendiri. Aga nasa Sayyidina Umar, dia terus terang, "Ya Rasul, taddampengenga, lebih upoji watakkaleku daripada idi." Makkeda Nabitta, "La ya Umar, salah Umar, salah. Salah agamamu." Itulah tadi hadis keluar. De' tu nasukku teppe'mu, narekko iya Muhammad, de' lebih tapoji daripada anakmu, tomatoammu, dan seluruh manusia termasuk watakkalemu, naseng Nabitta. Berpisahlah Sayyidina Umar. De' namaitta, dan itu disaksikan oleh sahabat dan disaksikan oleh anaknya sendiri Abdullah. Dia datang menemui Rasulullah kembali, makkeda, "Ya Rasulullah, ya makkokkoe, maladde'ni upoji dan saya lebih mencintai kita daripada diriku sendiri." Aga naseng Nabitta, "Al-ana ya Umar, al-ana ya Umar." Makkukkupi Umar e, makkukkupi e. Aga bettuanna iyaro makkukkupi e? Makkukkupi nappa sukku teppe'mu. Iyaro biasa de'pa nasukku teppe'mu, tidak sempurna imanmu. Karena kamu yang lalu lebih mencintai dirimu daripada mencintai saya. Datang anaknya ke Sayyidina Umar. Cuma ada bahasata ro. Bapak, meloka makkutana. Magi na cinampekeng ladde roba-roba atitta, onna? Makkeda Sayyidina Umar, "Na, iyaro na wettunna nategurka Nabitta makkeda de' nasukku teppe'mu. Uwingerrang naseng ku padang mahsyar aleku. Iyaro matu ko padang mahsyar narekko maddeppungeng manenni tauwe, narekko aleku wattuang untuk salama, belum tentu dan sangat sulit untuk bahagia, untuk selamat, nah. Tapi ko Nabitta wonroi, millau syafaat ka ku Nabitta, pasti saya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, saya rubah hatiku secepatnya. Maka peringatan Maulid malam ini, semoga hasilnya periksa-periksa itu di dalam siapa yang paling kita cintai dalam hidup. Engka botting baru ke? Ada pengantin baru di sini? Ada. Mana mi orangnya? Botting baru. Aja' kamma yoro Nabitta digeser di hatimu lebih mencintai lakkai baru dan baine baru. De' tu nasukku teppe'ta. Ada yang baru lahir cucunya. Nenek kakek, aja' lalo tu Nabitta ku atitta dikalahkan oleh kehadiran cucu baru. Namo pekko bateta makkasiwiang massompa ku Puang Allah Ta'ala, kalau tidak ditata ini dalam, nomor satu, Allah. Nomor dua, Nabi Muhammad. Silahkan diisi yang lainnya, yang halal. Bapak Ibu sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maladde tu napoji ko sahabatna Nabitta. Karena hadis ini, jadi kita jangan terlalu cepat dulu membahasnya ini. Pelan-pelan kita. Yang penting ada hasil. Pengajian tausiah peringatan Maulid itu paling lama 1 jam, apalagi kita ini malam, apalagi jauh rumahta. Maksudnya rumah saya. Pelan-pelan kita. Coba kita periksa ke dalam. Siapa ini? Rasulullah dan sahabatnya, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyaro pappojinna ko Nabitta sudah ditata semikian, dan mereka mempraktekkan lebih laipoji Nabitta daripada watakkalena. Apa buktinya? Seorang ulama besar, Syekh Maliki Al-Hasani, dalam bukunya Mafahim Yajib An Tusahhah, dijelaskan semua oleh beliau. Di antara bukti-bukti bahwa iyaro sahabatna Nabitta najalankangngi adanna Nabitta iye, lebih napoji Nabitta ku atinna daripada pappojinna kepada yang lain-lainnya, dikalahkan semua. Iyaro Nabitta ko mapuse'i, nasussui ko sahabatna Nabitta, dilap. Kemudian dibawa ini keringat Nabi ke rumahnya, dicium-cium di keluarganya. Tapi memang iyaro puse'na Nabitta harum. Berbeda dengan kita. Tambah lama ini tambah harum kalau Nabitta. Kalau idi tambah lama tambah aduhai. Nasussui. Iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko maggoncing uwai, iyaro gemme'na Nabitta, ulua'na Nabitta, bersih, tidak ada dibawa, diperebutkan oleh sahabat. Dan yang ceritakan itu adalah Khalid bin Walid. Sampai rambutnya Nabitta dicari oleh Khalid bin Walid di saat peperangan. "Hei, taddengi songkokku." Ternyata bukan songkok yang dicari. Di dalam songkok itu ada rambut Nabi, sehingga itu songkoknya nacari. Bayangkan, mencari songkok dalam perang. "Bukan songkokku ini," katanya ketika iyaro songkokna liruntui. "Bukan songkok ini yang kucari. Ini," katanya, "yang kucari." Aga ye, ini adalah rambut yang lurus di ubun-ubun Nabi yang saya perebutkan dengan sahabat. Begitu. Onro napojinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam sampai diperebutkan ini rambut. Bapak Ibu sekalian. Iya ko manrei Nabitta, Abu Ayyub Al-Ansari di Madinah. Iya ko manrei Nabitta, sengaja nakasih banyak dibawa keluar. Supaya apa? Supaya nagessai Nabitta sallallahu alaihi wasallam dan ditanya. Dalam kitab sejarah, di Ibnu Hisam juga ada. Makkeda Abu Ayyub Al-Ansari, "Tega tagessa onna iye?" Makkeda Nabitta, "Ke, ke, ke." Diambil ini, yalai barakka'na, diberikan kepada anak-anaknya dan keluarganya. Jadi, mabbicara barakka itu, Nabi masih hidup sudah ada. Maka di pesantren-pesantren itu saya bilang, "Aja lalo muluntur kepercayaanmu kepada barakka." Di masa Nabi sudah ada, sisa-sisa makanan Nabi itu diambil barakka'na oleh sahabat. Hafsah, istrinya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Direndam, lairemme bajunya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nainungi waena. Terserah orang mau percaya atau tidak, tapi ini dicatat dalam buku sejarah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau berbekam, mengeluarkan darah kotor, ini darah, de' nabollangi sahabat, tidak dibuang itu darah, diminum oleh sahabat. Adakah orang yang mau minum darahnya sendiri? Tidak ada. Adakah orang yang mau minum darah anaknya? Tidak ada. Tapi darah Nabi diminum oleh sahabat. Apa ini? Pappoji ku Nabitta mengalahkan kecintaannya kepada diri dan keluarganya. Dan itu pesan agama. Yang sulit disampaikan tapi harus disampaikan adalah temena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tabe, tabe ini. Ummu Aiman asenna. Ummu Aiman, purani taboloang temeku, makkedai Nabitta, "Sudah kita buang itu kencingku." Makkedai Ummu Aiman, "Ai, saya tidak buang ya Rasul." "Muagai pale?" Makkeda, "Uinungi." Mau tidak disampaikan, ada di dalam buku sejarah. Jangan lihat minum kencingnya, yang dilihat adalah batena sahabatna Nabitta poji, napoji Nabinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita. Karena ini pesan dari agama, mencintai Rasulullah itu harus di atas yang lainnya selain di bawahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini adalah bagian dari kesempurnaan agama. Pertanyaannya, pernahkah Rasulullah mengatakan, "Lap keringatku, minum kencingku, minum darahku"? Tidak pernah, Bapak Ibu. Tapi ketika Rasulullah melihat bahwa sahabat ini melakukannya, Rasulullah tidak mengatakan, "Salah ko, Mbo, bid'ah ko, Mbo." Seperti yang ramai kata bid'ah sekarang-sekarang ini. Wettunna nainung temena Nabitta, kata Ummu Aiman, aga napodangi ku Nabitta? "Kamu tidak akan sakit perut selamanya." Dan sejarah mencatat Ummu Aiman de' nengka napeddi wettanna sampai meninggal dunia. Ada yang biasa sakit perut di sini? Ada? Jangan minum kencing suamita, itu bikin mencret. Ini kencing Rasulullah diminum. Pappoji ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Secara akal, memang ini sahabat akan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata Rasulullah ketika ditanya imannya siapa yang luar biasa, kata Rasulullah, "Niga punna teppe luar biasa ko lino? Imannya malaikat, imannya nabi, imannya para sahabat?" Kata Rasulullah, "Bukan." Panjang kalau dicerita detailnya. Kata Rasulullah, "Iman yang luar biasa ini di dunia adalah orang yang tidak pernah melihat saya, mereka hanya baca tentang saya, tapi mereka mateppe ko iya." Itulah iman yang luar biasa. Niga nakenna, idi manenna ya? Sudah lama, 14 abad yang lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah wafat. Kita masih memperingati, kita masih nyanyi-nyanyikan, kita masih berselawat. Ini iman yang luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Maka ini dipelihara, dipelihara dalam hati ini, tapi iyaro pappojitta ku Nabitta. Saya belum bicara seperti yang disampaikan Pak Protokol tadi, apa yang kita dapat dari melo ya cinrolai ku Nabitta. Saya masih mau bicara cinta ini. Secara akal, masuk akal itu sahabat mencintai, makkuro batena pojiwi Nabitta nasaba esso-esso naita. Dan ini ada kan, ada pantun di Indonesia. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Esso-esso naita. Jadi masuk itu mengalir cintanya. Maka dalam riwayat, iyaro sahabat di saf salat, mereka memperebutkan itu tempat kanan. Di samping memang ada fadilahnya, di samping memang iyaro Nabitta ko purai massempajang, gilingi menghadap ke kanan, iyaro sahabat yang di kanan melihat muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu satu kenikmatan tersendiri bagi sahabat. Dari situlah mengalir cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Tapi itu pantun lama. Kalau pantun baru begini bunyinya. Dari mana datangnya cinta? Dari Facebook turun ke WA. Dari mana datangnya kecewa? Pas ketemu mukanya beda. Bapak Ibu sekalian, ini cinta Rasul, mudah-mudahan ini peringatan Maulid kita ini kita mari sama-sama. Penceramah dan kita semua yang hadir sebagai jamaah, de'gaga yase, de'gaga yawa, Bapak Ibu, kita sama-sama. Bahkan ini orang-orang tuaku, murid-murid langsungnya Anre Gurutta ye, Anre Gurutta Malik rahimahullah. Murid-murid langsungnya ulama besar di Asadia ini, Duluan tahu ini dari saya. Ya. Tetapi mari kita merenung kembali. Jadi ini ditanam ke anak-anak, tanam ke anak-anak. Ini banyak sekarang kelompok yang mau membid'ahkan maulid, diserang-serang, tapi tidak bisa. Apa sebabnya? Ini sudah mendarah daging dan ini bukan satu kewajiban. Iyami madosaki, cobanna makkedaki, iya ko de' mammaulu tauwe, madosai. Ini kita tidak bikin ajaran, hanya bikin syiar, bikin pengajian, temanya maulid. Kenapa dihadirkan ini, ada telur ini dihias-hias? Ekspresi cinta. Sahabat melakukan hal-hal yang tidak disuruh oleh Nabi. Mereka malap keringat Nabi. Mereka minum darah Nabi. Itu tidak diperintah oleh Nabi, tapi mereka kerja. Rasulullah tidak melarangnya. Kenapa? Ekspresi cinta. Telur, ekspresi cinta, dihias-hias. Saya pernah maulid. Oh, talliwe' pemandangan itu. Siddi bura' ye, iyaro tello e, iyaro bungana bukan kertas, uang 100. Sehingga macella maneng iyaro siddi bura'. Dalam hatiku, lumayan ini kalau naik ke mobilnya penceramah nanti. Alhamdulillah, pas saya pulang, namo sitodo de' to gaga menre. Makkedaka, lari ke mana tadi itu? Ya, Bapak Ibu sekalian. Satu lagi. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naissengi pole tega salawa'e ye. De' napada-pada idi. Iya ko engkai anakta marengerang ko idi, belum tentu itu parengeranna anak tembus ke kita. Belum tentu. Walaupun ibu katanya berpotensi untuk tembus, tapi belum tentu. Tidak ada jaminan bahwa itu tembus. Tetapi iya ko idi massalawa'ki ko Nabitta, tembus ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu diakui oleh Nabi Muhammad sendiri. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam." Au kama qal. De' tu gaga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ummakku mabbere selleng ko iya, kecuali naparewe'ka Puang Allah Ta'ala tuo paimeng untuk baliwi bere sellenna. Bisakah Nabi Muhammad tahu bahwa ini adalah orang Belawa? Bisa. Jangankan Nabi Muhammad, oke, HP. Ini panitia kirim WA ke saya, ndak pernah nyasar sampai di mana maki Ustaz. Yes. Masuk ke HP saya. Padahal ini hanya HP Cina. HP Cina itu cinampe' nama solang. Nabi Muhammad itu makhluk termulia. Makanya Nabitta wisseng pole tega itu salawat, dan Allah menghidupkan saya kembali untuk baliwi sellenna. Ada data untuk ini, ada, Pak. Di kitab Irsyadul Ibad, kitab yang dipelajari di As'adiyah, dipelajari di Mangkoso, dipelajari di sekolah saya dulu di Takalasi, DDI, As'adiyah, dan pesantren-pesantren besar di Jawa ini seakan-akan membaca semua itu Irsyadul Ibad. Dalam kitab Irsyadul Ibad, engka siddi kisah. Agak panjang, mari kita persempit karena ini sudah mau setengah jam ini. Engka to menre haji biasa. Ini sejarah. Iyaro mengherankan. Maneng ka salawat nama, salawat maneng baca-bacana. Mattawape, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lette masai, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maddempe'i, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salawat maneng baca-bacana. Sampai ada orang jamaah menegur dia. Makkedai, "Lima lam tad'ullaha bida'watin mu'tabarah?" Kenapa kita tidak baca-baca doa yang dari Nabi, yang dari agama kita? Kenapa salawat semua? Makkedai, begini ceritanya. Iyaro biasa menreka haji sibawa ambo'ku. Okko lalengnge, tiba-tiba bapakku mati di jalan, belum sampai di Saudi. Saya bersedih bukan hanya karena bapakku mati di jalan, bilang. Iyaro ambo'ku wita tappana, kenapa mirip-mirip keledai? Nyareng. De'gaga kapa bahasa Ogi'na iyaro keledai. Aga bahasa Ogi'na keledai? Iya ko idi de' missengi, lebbi-lebbi pia. Dilihat-lihat mukanya mamanya, bapaknya mirip keledai. Sampai katanya saya tertidur. Iyaro wettukku matinro engka Nabitta poleka laleng tinroku. Bapak Ibu, makkedai riwaya'e, "Man ra'ani fil manam fa innahu yarani, fa inna syaitana la yatamassalu bi." Narekko engka tau mimpi ketemu saya dalam tidurnya, iya tongeng tu engka, naseng Nabitta, siruntuk tongenna tu. Nasaba iyaro setangnge tidak mampu mengatakan, "Iya Muhammad." Allah tidak memberikan kekuasaan kepada setan untuk mengaku Nabi Muhammad. Kalau yang lain-lainnya bisa. Iya Gurutta Ambo Dalle, padahal bukan. Iya Nabi Isa, padahal bukan. Tapi setan tidak mampu. Allah yang tidak berikan kemampuan untuk mengatakan, "Iya Muhammad." Jadi kapan kita mimpi Nabi Muhammad, pastikan bahwa kita betul-betul ketemu Nabi Muhammad. Sudaki mimpi Nabi Muhammad? Belum. Mau ki amalannya, kasih ki. Begini, kasih aktif itu rekaman HP ta. Ada selawat diajarkan saya oleh muridnya Anre Gurutta Ambo Dalle. Makkeda Anre Gurutta, iya ko ibaca selawat iye, bekka pitu ko meloki matinro, mudah-mudahan de tamate kecuali siruntuki Nabitta, baik di luar tidur ataupun di dalam tidur. Aga bacana? Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwahi, wa ala jasadi Muhammadin fil ajsadi, wa ala qabri Muhammadin fil kuburi. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwahi, minni tahiyatan wa salama. Kalau kita yang mau hafal, mungkin tidak bisa hafal. Tapi kan sudah terekam di HP ta. Sudah mi? Ifakolingi, diulang. Ya? Diulang. Ini bukan dari saya, dari guruku. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwahi, wa ala jasadi Muhammadin fil ajsadi, wa ala qabri Muhammadin fil kuburi. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwahi, minni tahiyatan wa salama. Dibaca tujuh kali kalau mau tidur. Siapa tahu dalleta. Nah, kembali ke cerita. Siruntui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang meninggal bapaknya yang mirip keledai, keledai mukanya tadi ini. Aga napodangi Nabitta dalam riwayat itu, "Millau isinga ku Puang Allah Ta'ala wettunna ukalinga mate ambo'ta. Fa'adzanani, kemudian Puang Allah Ta'ala memberi izin kepada saya untuk mendatangi bapakta. Tapi semoga magi bapakta iye beri gini model kepalanya. Ini bapakta pemakan riba," dibilang. Akilu riba. Na iyakiya ini bapakta engka kelebihanna. De namatinro ko wenniwi kecuali massalawa ko iya bekka 100. Ini menjadi bukti data bahwa iyaro Nabitta naisseng pole tega salawa'e, bahkan natau bekka siaga naulangi. Makkedai Nabitta, "Saya datang karena saya tahu bapakta ini setiap malam de namatinro ko wenniwi kecuali berselawat 100 kali kepada saya." Lokka gare iyaro Nabitta dalam mimpi itu, nasapui tappana ambo'na. Moto ini anak, bangun dari tidurnya, kaget. Wih, mimpi Nabitta. Lokkai tingkai tappana ambo'na. Yang betulannya ini di luar mimpi mi ini. Lokkai tingka. Yatasawwaru kal badr. Bapak tadi yang mirip kepala keledai itu berubah, macakka tappana tanda to salama. Ada di Irsyadul Ibad, silahkan dibaca. Engka si matu tu makkeda, "Sahihkah itu?" Itu orang sekarang begitu. Mau ya kalau kita alumni pesantren ini, ya ko makkedani gurutta, iyaro boe ipagguruangi ko pesantren As'adiyah apalagi, kita langsung percaya ini kebiasaan anak santri begitu. Tapi orang-orang sekarang ini, weh, bahkan sudah disebut mi dalil-dalilnya, makkeda, "Sahihkah iyaro?" Makkeda, "Engka ga dalle'na iyaro?" Iko makkedaki, "Engka dalle'na," makkeda, "Sahih moga iyaro?" Aduh, ya Allah. Ini kalau ada di kitab diajarkan bisa masuk di As'adiyah, kalau kami ini tidak akan berani mengkritik kitab itu. Nasaba ini sudah di-ACC ulama-ulama besar di As'adiyah. Kan seperti itu. Tapi ini jiwa anak pesantren. Tapi masyarakat sekarang tidak. Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan itu salawat ta bekka siaga. Kita beda-beda. Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala iyatu amala mannennungengnge, marenrengnge, namo cedde, yang penting rutin. Sekarang kita harus punya selawat berapa kali? Diajari ini anak-anak. Jadi satu cinta Nabi, yang kedua selawat. Untuk mengukur apakah iyaro idi laipoji, engka kapang pojitta ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ukur dari sini. Di waktu saya di Mesir bersama kakandaku, Anre Gurutta, orang Mesir mengatakan, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi tau pojiwi sewwa-sewwa, pasti mega merengngerangi kepada itu. Ipoji ana'e, naik di Makassar kuliah, tuli lengngerangi, berarti iye parengngeratta, iye tanra pappojitta. Sekarang pappojitta ko Nabitta, apa tandanya? Di antaranya itu adalah selawat yang kita ucapkan tiap hari. Narekko laipojini Nabitta, magampanni uswatun hasanah. Karena sahabat Nabi itu talliwe mappoji ku Nabitta, gampang disuruh apapun sahabat itu full pelaksanaan. Kenapa? Pappojinna ku Nabitta matedde laleng. Inilah yang mau kita bangun. Tidak salah orang tua mengadakan maulid. Cuma ini di media sosial ndak mau berhenti membahas itu. Ajani beti-beti. Coba misalnya ndak ada maulid, ndak pernah dibahas kepada anak-anak kita secara khusus Nabi Muhammad. Sekarang ingatkah mereka sama Nabi Muhammad? Itu menjadi persoalan, Bapak Ibu. Jadi ini kita mengatakan, iyaro peringatan maulidta ini tanra pappojitta ku Nabitta, tanra marengngeraki ku Nabitta. Dengan tidak mengatakan bahwa orang yang tidak maulid itu tidak cinta Nabi, salah, ndak. Kita tidak mengatakan seperti itu. Orang yang membeli kokek-kokek di pasar, itulah tanda cinta kepada anaknya. Tapi jangan mengatakan orang yang masuk pasar tidak beli kokek-kokek berarti tidak cinta sama anaknya. Itu salah. Peringatan Maulid tanda cinta Nabi, dengan tidak mengatakan bahwa orang yang tidak peringatan Maulid tidak cinta Nabi. Itu tidak benar. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Surah aga ero? Al-Qalam ayat 4. Yang mengakui tanrena ampena Nabitta bukan lagi manusia. Taniana binru'na Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala langsung majeppu iko Muhammad berada di akhlak yang sangat agung. Ya, Bapak Ibu sekalian, enak ini diceramahkan, tapi prakteknya itu susah. Susah itu. Berakhlak ini harus lewat jalur pembiasaan, lele bulu, tallele abiasang. Jadi bagaimana caranya? Pak, disengelu pengetahuan dulu. Di antaranya yang dapat kita lihat bahwa narekko matedde'i pappojitta ku Nabitta, pasti ringan itu mengikut kepada Nabi, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, cerita yang sudah Bapak Ibu tahu sebelum saya lahir, iya ko massempajang iya lettu boro ajena nataro etta tettong. Bagaimana sahabat melihat pemandangan itu? Ditiru oleh sahabat. Saya baca buku, katanya itu di Al-Luma. Walaupun saya buka Al-Luma belum kudapat itu, tapi yang mengutip ini mengatakan di kitab Al-Luma. Iyaro gare, kana Utsman bin Affan yukhtimul Qur'ana fi rak'ah. Iyaro Sayyidina Utsman, sahabatna Nabitta, temme'e Koranna dipanguppu'na sempajang di rakaat pertama salat tahajud. Allahu Akbar. Dibaca surah Al-Baqarah sampai Qul a'udzu birabbin nas, baru ruku. Ndak bisa, sedangkan Qur'annya kita tidak hafal. Iyaro lagi, di mana tarawih nanti malam? Ai, jangan mi Darussalam, panjang-panjang bacanya, kita cari. Oke. Adakah orang yang begitu di sini? Ndak ada, karena di sini kari-kari. Ini masjid saya tahu informasinya, tidak sembarang juga ini panggil imam kalau Ramadan. Jadi kalau imamnya bagus itu biar 1 jam tidak terasa. Di sana-sana ji yang tu begitu, mungkin di Enrekang. Iya. Iya. Itu sahabat meniru. Iya ko makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Besok kita perang." Itu sahabat bukan de'na makkacubbu, mereka gembira. Karena kecintaan kepada Rasulullah dan kepercayaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah itu mencontohkan di antara akhlaknya adalah ciri Rasulullah itu, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Iyaro Nabitta maladde matanre masiri na maladde mappakatuna ale. Ai, maumi 1 jam? Cakkaruduni. Bisa dilanjut, Pak? Lanjut kata yang muda-muda, ini yang tua gelisah karena tattahanni darana. Kana sallallahu alaihi wasallam syadidal wa tawadu. Di antara ketawaduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa dilihat apa? Wettunna diputuskan dalam rapat bahwa besok kita gali lobang yang disebut dengan khandak. Itu usulan dari Salman Al-Farisi. Supaya kita tidak bisa diserang oleh orang dari Mekah, maka ayo kita gali lobang. Iyaro baja na ko engka ke matu iyaro musuh kita, dipanah saja dari dalam supaya mereka tidak bisa menyeberang. Kata Rasulullah, "Bagaimana, setuju?" "Sepakat." Ketuk palu. Maka besok orang harus menggali lobang, namanya khandak. Kalau dicari di Madinah sekarang sudah tidak didapat. Saya tanya sopir, "Pak sopir, mana itu khandak yang dalam sejarah dibilang tertutup secara alami?" Aja natasappai. Dia tertutup secara alami, onroi tanah. Makkia manenni tauwe, orang sudah menggali, kerja semua orang. Di mana Nabi Muhammad waktu orang kerja bakti? Tega monro Nabi Muhammad? Dipayungi. Degaga iruntu. Di mana di atas? Degaga. Ternyata Nabi Muhammad cukui Nabitta, makkea yawa. Amru Khalid menceritakan ini dalam bukunya. Lairuntu ko sahabat e, iyaro lekke'na Nabitta, dijatuhi tanah dari atas, marica i lekke'na Nabitta nataro puse. Seorang presiden di masanya turun ke bawah menggali, Bapak Ibu. Tanda apa ini? Mappakatuna ale Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa ini mau ditiru. Maka saya tuh kalau di pesantren, "Nana, pungut rumput." Biasa itu saya sebelum memerintah kupungut duluan itu rumput karena mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini momen-momen pilkada, ya, satu pesan, kalau akhlak Rasul, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata qati'un, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu khardalin min kibr." De'tu natama suruga narekko engka tau iyaro ku atinna ada sebesar biji sawi kesombongan. Kesombongan apa ini? Lebih makessika daripada iyaro, lebih makessika daripada iye, lebih makessika daripada iyaro maneng. Kalau ini ada, aja na maraja, sebesar pasir pada kessi e. Makkedai Nabitta, de' natama suruga, dihalangi oleh sifat yang dia simpan dalam hatinya. Tabe kepada yang punya pabrik mempekerjakan orang, tabe yang punya toko besar mempekerjakan orang. Aja lalo tatangnga iyaro karyawanta di bawahta. Adakah orang yang begini? Mungkin di Belawa tidak ada, tapi di tempat lain ada. Karena saya dengar langsung, ini bukan gibah. Saya tidak sebut namanya, saya tidak sebut kampungnya. Tapi telinga saya sendiri pernah mendengar. Iyaro bos e mau naobbi anak buahnya mengatakan, "Tegano setang?" Masya Allah. Setang je itu. De' nangkalingai. Diulang. "Tegano setang?" Langsung datang. Pegang. "Iye, Puang. Iye, Puang." "Siapa ini setang?" "Sopiri." Nakasi. Bayangkan, sopir sudah ditatap sebagai setan. Makanya Nabitta, de' na langsung tama ke suruga orang yang di hatinya ada begini, karena merasa lebih baik daripada sopirnya. Dia tidak sadar bahwa ketika dia mengatakan, "Tegano setang," dia sudah menjadi bosnya setang itu hari. Karena dia memang dia bosnya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Walaupun kita ini kadang menyesal-menyesal juga, "Oh, salah ka tadi." Biasa itu ke Bapak Ibu, kalau saya sudah kumarahi itu anak-anak, kuteriaki dari jauh karena main bola dalam kelas, biasa sekali massesse kale. De' namakkoro batena Nabitta. De' namakkoro Nabitta, jadi saya peluk itu anak kalau mau tamat kupeluk, addampengenna, biasa kuteriaki ko, biasa kucubit ko. Saya lewat saja tadi di sini, saya salah memang, Mak, karena lewat-lewat di depan orang tuaku ini. Samanna wallupai mattabe tadi. Itu sudah salah. Taddampengengnga ini, kuakui memang mi sebelum pulang daripada pulang dicerita. Memang gampang itu ceramah, tapi praktek ini kadang lupa. Ndak apa-apa minta maaf. Yang ko salah tak minta maaf. Mappakatunale, aman seandainya kita seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fauqa salas." De' tu nahallala narekko engka tau de' nasiewa ada melebihi 3 hari. Kurang 5 menit, 1 jam. Saya mau cukupkan. Bisa tambah 5 menit? Iya, tambah 5 menit. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fauqa salas." Tidak halal satu sama lain itu, de' nasiewa ada, de' nasettereng melebihi 3 hari. Kalau ada orang, gara-gara apapun, tidak dibenarkan untuk de' tasiewa ada. Narekko engka tau naseng Nabitta lewa'mi 3 hari kemudian de'pa nasettereng, famata, matei, dakhalan nara, masuk neraka. Keras. Kutanda-tandai kalau saya baca dalil ini di satu masjid, lama baru napanggil ka lagi. Lama baru napanggil ka lagi, karena sangat keras. Makkeda Nabitta, narekko engka to de' nasiewa ada melebihi 3 hari, maka nanti meninggal dunia itu masuk neraka. Ada kira-kira di sini, di depanku ini yang de' nasettereng, ada? Ada? Kalau ada, pulang nanti langsung singgah. Iya. Oh, Bapak Ibu, ini momen pilkada. Bayangkan, ini tercatat di media. Di pemilu yang lalu ini ada orang yang cerai suami istri gara-gara beda pilihan calon. Bayangkan. Informasi ini diperkuat ketika ada orang dari Kanwil menyampaikan materi di Enrekang, saya ikut, ada yang cerai gara-gara beda pilihan calon. Kasi'na. Menre yolo calonna, biar dia siapa disapa juga tidak, kasihan. Ya Allah. Hadis yang senada dengan saya menyampaikan ini, tabe gurutta, karena ini momen-momen pilkada. Biasa orang keles gara-gara ini. Jangan, Bapak Ibu. Mariawa ladde itu kalau itu mau dijadikan pemutus silaturahim. Dan ini silaturahim adalah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Nabi yang kita peringati ini kelahirannya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hadis diriwayatkan Abu Daud, tapi kriteria Sahih Muslim, maka ini hadis sahih. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Tu'radul a'malu yaumal isnaini wal khamis." Iyaro amala'na tungke-tungke tau itiwi menre laporo ku Puang Allah Ta'ala hari Senin Kamis. Fayaghfirullahu liman la yusyrik billah. Iyaddampengeng maneng tauwe narekko laitiwi amala'na, asal de'na mappaddua ko Puang Allah Ta'ala, iyaddampengeng manengngi dosa-dosana. Illa, kecuali, rajulani bainahu wa baina akhihi syahna. Narekko engka tau de'na siewa ada, keles, sengketa. Aga napodangngi malaeka ko Puang Allah Ta'ala, iyaro malaeka tiwi amala'na, "Utruku hadaini hatta yastaliha." Eh, malaeka, salaiwi yatu amala'na, ja'na mutiwi mai. Hatta yastaliha, iyapi matu mutiwi narekko baku akur. Itu ancaman bagi umatnya Nabi Muhammad yang memutuskan silaturahim. Dan ini inti ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam ukhuwah. Aga tosi pale apalanna ko siame-ameki, taliwe egana. Banyak sekali itu dalil yang menjelaskan tentang aga apalanna ko siame-ame tauwe. Di Hilyatul Auliya. Makkedai Nabitta, engka tu matu tau di akhirat, tania nabi, tania to orang mati syahid. Na iyakia, yaghbituhumullah, yaghbituhumul anbiya wa syuhada. Dia dicemburui oleh para nabi dan syuhada. Magai? Nasaba dia itu bercahaya, berada di atas mimbar cahaya. Dari saking tingginya kedudukannya sampai Nabi pun cemburu melihatnya. Ditanya oleh sahabat, "Ya Rasul, siapakah itu orangnya?" "Qaumun yatarahamun." Mereka adalah orang-orang yang saling bersaudara, saling mengasihi. Tania nasaba wijanna, tania nasaba karena saling memberi hadiah. Mereka yatahabbuna fi ruhillah. Mereka saling mencintai karena Allah. Jadi tanam cinta kepada Nabi, tanam cinta kepada saudara. Mudah-mudahan ini inti daripada maulid kita malam ini. Di hadis yang ini, mereka ini, kata Rasulullah, tidak akan takut pada saat orang takut. Mereka tidak akan sedih pada saat orang sedih. Siapa mereka? Tosiame-ame, saling memaafkan kalau ada kesalahan, saling mendoakan ketika berjauhan, saling menyapa, saling berkasih-kasihan ketika di hadapannya. Inilah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hadis riwayat Bukhari Muslim, makkedai Nabitta, "Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh." Engka pitu rupa tau iyaccinnaungi ku Puang Allah Ta'ala, iteddungi ku Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, yauma la dhilla illa dhilluh, di saat tidak ada accinaungeng kecuali accinaungenna Puang Allah Ta'ala. Satu dari yang tujuh itu adalah rajulani tahabba fillah, orang yang saling mencintai karena Allah, bukan karena nafsu, karena Allah. Saya simpulkan ceramahku malam ini karena sudah 1 jam, Bapak Ibu. Peringatan Maulid kita ini hanyalah tanda cinta kepada Rasul, dengan tidak mengatakan orang yang tidak maulid tidak cinta Rasul. Iyaro pappojitta ku Nabitta menentukan agamata. Uppanna-uppanna iyaro Nabitta mariawai onronna ku atitta, lebih tapoji liangnge selain Allah di atas, maka mannessa agamata de' nasukku naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bersalawatlah kepada Rasulullah, nasaba naissekki Nabitta pole yanu ye pole Belawa, dan Rasulullah tahu berapa salawatta setiap hari. Semoga kita didatangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di tidurta nanti, bahkan di tidak tidurta, dan semoga di akhirat kita mendapat syafaatnya dengan memelihara cinta ini. Yang kedua, ajaran inti dalam hal sosial, poji silessuretta, addampengeng kale narekko salai, dan doakanlah ketika kita berdoa diikutkan saudara-saudara kita. Makkuni kapang ceramah apa adanya, panitia. Taddampengenga, kalau ada kesalahan dimaafkan, mohon maaf bahasa Ogi'na, nasaba iyaro lillae tania lilla Ogi, tania to lilla tedong. Lilla tedong itu kue ya. Nabilang orang Sidrap lilla tedong itu enak dimakan. Ya. Semoga ada manfaatnya, bapak-bapakku, para tokoh, Pak Camat. Semoga acara kita berberkah untuk kampung ini, karena memang kampung ini kampung penuh berkah. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.